Bialo borok tamo khalaya tong aboni ne forimang manka thanai 17 September salmariwa mairung painani bagai khokse sinichi rang nokphang siasani naharna thangai manjaka antamani deborma abono malmata haikhlaiwi buto khalaika sia angkrara patimong salbalaiwi thangphano hafangni khoroksa naikol phangni bo mukhang nukjakma gori bini nogo mungsa kaisa chubamung yakbo sohoria Telemura bakaste mongkia blok timado amsaini khoroksa chaslok antamani deborma bishi kolokma sikango baithangni bumabu phano kamajagai ma fakari angai thango bumabu phano kamajakma yagulo bini khorogo yagrinai haikharyok makana borok khoroksabo sakangai failia aboni yagulni simine borangri ne bagai salbrumbrumno choba khlaina nangjagai tongkha Fiaba edisi amsaini juda amsai haino teimado amsai wobu samukho moni bial aboni bai antamane deborma teibo bial birmano kalainani nangjaka bini nogo bisichukochi omorni khoroksa burichu botongo bobo sakhamya angai samungtangai manjalia angai nogo sobjakte hai angai matongjaka bomokol kahamke nukjaya aboni berebno Bini pini bushazuk yakung yak mania nobo naikoloi teinani nangkai tongjau bo antamani debormano nukhungno palainani bo nangjaka thanai sarkisa sikang romoi mungsa samung rutugui mania engma bai ogomai kolsa klai jalia bini okhuibu okhuya haikhlaiwei soimang okhuimani tongoi mansuglia engai salsa khognani bakhagya prima baroka antamani hai lebang boho Okhuimani kok sabono sawi hamnai sabono si sasinai bumano sanani hinaibo buma kerija bufano sanai jawani hinaibo bufabo kerija I hasangsar kamajak bini sabono sawi janai sabono sawi hamnai okhuimani tongoi manjaya angai telemura netaji nagar amjaiwo shersam mairung paijanani bagai khungsa falnokni khok sinichi rangnahornani nangkha falnokni nokphang siasani rangnahorfuro manjagai amsaini borokrok bai romjago yagulo yakhagai antamone debor mano musuk butui buwa amsaini kabangma lukuro borok sia okhuima borok sia kangma borokni nogo gri mungsani bial borokbo antamone hai salne saltham masaya ngya fano Fatisa fano masaya angshikake antamoni ni okhuima Simon khamo antamoni haikangma Simon khamo bunani yak faigla khamo antamoni no telemura ni netaji nagar amsaiwo tongringya borok khodani kaisa lasima sungsa mangfri nukjaka thanai fasalo yagulo patima koktama rohorjaka telemura thanawo koktama manai patima thaiwo thangai achaslokno yak khajak khlaiwei thanawo tubui phayo aboni yagulo telemura thanani police telemura sakhamnogo saknaikani khlairiwei thanawo tubui phayo haifano bono kebengai mungsa mamla khaijakma koktama manhoriyakho phia bachuni yakebo folokma bo korikho kaisa hoda hamkhrai naikol nai rogbo ayang bakhak mokol kaima korikho Kerak salo teima duwo thangai Simon kha juda koktama tei kokthumni bising tei koktama awaima nugui Agartala ni kisasuk sikla ro bini nukhungno serdokji mairong riwi rikha phiaba hafangni bakhak tei mungsa kaisa chubachu tabukbo soguyakho anukhungni thanibo চল ছাইতে দিতেছে কে দিছে আমি চিনি না তো গো ও ঠিক আছে আসেনি তোমার খোঁজ খবর নিছেনি বাড়িতে আইতেছে চালু দিছে আর তোমাদের জিজ্ঞেস নি কিছু এখান থেকে এলাকা না তুমি এখন মানে কি চাইতেছ সরকারি সাহায্য চাওনি বা সরকারি সাহায্য পাইলে কি ভালো হইব এরকম কি চাইতেছ শুধু চাল দে চাল টাকা ওখানে তুমি আর চুরি সরকারি সাহায্য পাইলে চুরি করবেন না করতে না না ভালো হইয়া চলবা বাড়িতে কে কে আছে নানি আছে নানি রে চল দেখি না আমি নাম অন্তম দেবরমা Fiaba antamoni okhuija khorango sawi mankha tomungno ano ke buchuba churikhe ang abutui khogmungko yapri barokla khamo tabuk naiwi tongnani banta sabo bono chuba chuyak pholoknani bagai sakangoi faino bureau report
কক্ষরা